Qaub kas fes xwb tsis yog dej kas fes lawm. Ub yus, no twb tsis yog dej kas fes ub. Tej txoj puag xeem no dej cas dej ne. Ub yus, txiv zoo thiab. Tsuas no txiv tsuas no. Ib leeg de xwb ib hnub loj 500 tiag. Ib leeg xwb.